au mai o ile mafutanga au mai so ile mafutanga fa'aleanganga au mai sau tai mai seanganga ile mafutanga au mai sau ile mafutanga au mai sau ile mafutanga e faleanganga au mai sau tai mai seanganga ile mafutanga ele o toto e anisi olo au ainga o ila tona ele i whaoraina o loutina po o lau toia ina tai mai lona lima ele o toto e anisi olo au ainga o ila tona ele i whaoraina o loutama po o lau toia ina tai mai lona lima au mai sau ile mafutanga au mai sau ile mafutanga e faleanganga au mai sau tai mai seanganga ile mafutanga no uso e o te toe la patai atu la tanga luenga ole moli mau atu tau atu Yesu i seanganga o whaatalale mai leleanga mai loana sese no soe o te toe la patai atu la tanga luenga ole moli mau atu tau atu Yesu i seanganga o whatalale liu mai leleanga mai loana se au mai sau ile mafutanga au mai sau ile mafutanga e faleanganga au mai sau tai mai seanganga ile mafutanga au mai sau ile mafutanga au mai sau ile mafutanga
mafutanga e faleanganga au mai sawo taita i mai se anganga ile mafutanga Faftai lo mātou to mai nei vaenga le uli. Taftai au whamarianga. Hallelujah, whelanu lanua i pera aima whenua i lau whanau le nei tae au i lungo penga te whailangi. Faftai fo i mo Pishuperia ta māma na maftanga i Amerika Samoa. Au tō lau whasoa lau upu mātou faftai telefo i le li ie. Nei amano mata mo fiwa e awina mai le ie whapea na mātou whetapa ia i malau whanau mautangata. Ela i se polo kalam whatau wau mātou saungia ai mai no e mamao ela i whapea lapa le ie. Ona mātou tuwhitau whau au whamarianga whaaleanganga ina i o mātou ai mawhinu ai. Hallelujah, waso mātou malosi le li au mātou i lunga le ala. Whatasi mai a. Anga le upenga te whailangi le atafo ma le itua ke lope o anga i mai ai au tangata. Mātou whasoa i ni whamanuia le ia le mātou whalawalisi Global Kingdom. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. Whatala whanei a uli, so pe pungi sāle me a ono sa i kasi mai a. Eu kaima la makua vi ele on sa vi ele fa malulu soli akuluku pa ia mloko malu. Hallelujah. Ia fatalo fatu le ingole. Fatu tua fatalo fatu le fanawa. Le tua ela ia Yesu ke risolo tato limo tato faola. Le swafo foi tato feta pa i mo tato ia i fui fatalo fatu ile. Hallelujah le ainga wo lungo penga te fai langi vi ia le li praise God fatalo fatu sa mo lo watu no. Ia fatalo fatu mele mai la ta vi ia le li. Ia nga le tua mo mai ia finau siomeli. Ia vi ia le li. Tomoto Grayson Tau finu, ia, na ia le tua taitu ioti, talofa watu ile angelu tau, ia por fatonu leite itu asol tato por kalame malo ngā lue, malo le, tau ata ifo ile leite hai au, mana mata ino ngā lue, ngā ngata fo ile mana ia te le tato por kalame na walu itu tu ila sole. Maua le mana ia asonga fua umama na ia te lelea, vi ia lele, tato mafuta futa fatasi ya ivi ia leli praise God. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Meka sekai talofa. Praise God. Hallelujah. Ya talofa roksi vai sau vi ia leli. Wa samala ulu feva ia I talofa lava. Elena faitala. Hallelujah, vi ia leli, praise God, hallelujah. O isina foi la fai me fo ile. Tu te no fai pe. Ia u to vai me fo le au hurricane and hallelujah. Au na te le no fo le ia te no fo mai ma fo fau. Ia me la capi le il ta kengi lo vai me fo le fau te le o ke le o te le teni o te teni a il yaka o le plu. Sarai sa talofa. Oh, so tamo fa fowina tani elu praise God tamo otaro le via le talofa tamo otaro. Ia wa esele le lo fatu ya o to male to kiwi la quale banu ya fai fo la nga lo fala nga no foto tele tonu to watu. Hallelujah. Ya fatalo fatu fo isio tatu ainga mafuta maisi manevi ya leli. Praise God. Hallelujah.
Ya vi ialeli. Praise God. Hallelujah. Estas Samaeli talo falava vi ialeli. Ya ainga ai. Ya malole soi fuel ni tai au foum ni tai au matango fie ia afi mai ala ufionga le. Faltua. Ila ufionga faltua Susana. Talo fa Susana fetalainga ia se ngi falitua le. O se no pia le voi fikilo mo ko le o pura vinaka mai. Le voi fitilo mo tu ia vi ele ia vada lo van se olto fini anga le iva. Praise God, hallelujah. Ia fa mo ia tu le tu mo ia ile pa ifo ile tu le iva engole. Tai au si o tato wainga. Ole mana ia tau I samo nei, ia mana foi por kalame uma pe nei, foi nei ja fa malo tu foi. Haleluya, ile maluta ya nei ja ya le sunga ya na foi toa ia mana no so tau. Malo le tau ata, malo foi fa to pule yata. Pule yata, tuputala talofa. Talofa. Hallelujah. Ia shalom. Ia vi ia leli. Ia mana ia ni tai au falongo tu fo ia sa. Ia I oil sa ule motu tutuila sa waya tu ile faltu ole sunga I fatonu sa waya tu ai te o chema ia o te lo lapo fe wale o te o sa wa woso ile ba a fa ngota no la tu ai o tu va be mai ai ona ma falta to por kalame. Ia au te reo lapo o mai te mala ai o I tutuila lai pua po whai po ia il tōna ia le kāresia lea. Ia vi ia le li te ino ngalo. Ia vi ia le li esel mana ia tātou whetaroloa I tātou waba ai I whamonu ianga lea tua I lea taimi ma lea taimi. Ia o le ai maino le tātou polo kalame I pe iau tātou iloa. Ia vi ia le li e toi whamanatu ia te oi ina ia iai pia le whamonu ianga lea tua. Vai o la fluence a talofa ia vi ia le li family atu le tua ile anga mai o se tatu wainga J. Jimmy Brown William talofa uso au una vi ia le atua. Praise God, hallelujah. Ele le atua ia ile anga le o le atua mo le pa ia le atua. Hallelujah. Ile nei Marita Crichton te ni Hawaii e talofa Hawaii vi ia le malo mo le whainga loto nei tai au. Yo mato poloka mai Amerika Samoa sa mato fia whamailingo nai babe ale la tore mato va atuli au mutu nai ngata I o maui. Sa mato fia o toi hawa I fia asi atu ia o mato tu e babe mai. Va ale na mato o ta ilo fo ile va ale le mai fiti oka. Ia le li. Esele mana ia. After ni tai au, after te melso I fumo tato wola ni o tato puno wa I pia tato malanga, ele whaingo fia tato malanga e maule ala. Tato te le lofo I ale umi tato na tasa whaira o talo fala ua fine man whanau o a maitina ia vi ele I misa ua te kini talofa ia whamuri atu le atua tasha mo o e male whanau lofa tfoltina. Mi ele tato fisili mua, praise God, tato fisili mua. O ai le au ona fata mala, lea saile ainga o Ionatana, lea saile ainga o Saulo, o ai le au ona fata mala, hallelujah, saile ainga o Saulo, praise God. O ai le au ona na, Ia o le fefe vale whaalongo lo o sautala o oti saulo oti osolo. Wa ila le whaatamala. Le eise mata ala. Te le lopo whenwhe whawhea. Nona na palasir ta mai titil nei. O aile au auna lea. O aile au auna. Lea na mafuaina palasi mefi poseta. Ia le wata watua le mafuaina ma lepe me foseta ilungo le wala le alu o so wala lo pala ai a kariota pena fa feana le na le lo ina le atali o tup ma ele fata mala o tangata le mata ala e walu le kariota palasil tamaititi
O isole. Male pe lepe ona vai lungo le awala. No sani talofa. Fatau masolo talofa lava. Ia le o tau mai le wa sau tatou tali mo mua mai le angelu tau ia por tama haleluya mai punefu tam punefu o sipa le wa mau mai o sipa le ngor tangata lea. Haleluya tua peni pulofiti talofa. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Marita Crichton. E o tali mai tēne ma Hawaii. Ma lole ma nei al tangata albe lotu. Ai sau e felesi fresh. Mea umala ma Io e sau e matua okay. Mai Marita Crichton o sipa. Lea o se mai tēne le mai ia tole e nofua te pito e tua o Elia li ia wa tole sunga ngalo o pena elele mai valele o pa le alvalele na elele tua ia le wiri talofa mai talofa la mai wiri ngalo male tali o sipa. Hallelujah. Oli ngofo ile masanina ono falonga itono o tama punefu tuputala. Hallelujah. Praise God. Le peti fetuli talofa lava. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. O mamona tato tali. Aftai mo le tali. Afta alofa to ina il neida e au ia te autos fumartasis fulu. Ia i pol tāne i o le iwa, ia i tonu o Melbourne, ia vi ia le atua, ia malo le soifua. Sumana iwa minu te aile i tu lais fulu i Samoa nei, ia vi ia le i whaftai man whatalo whangalo vi ia le atua, praise God. Ia ua tali i tātou ufisili, o le tali o talofa o se te whatalo atu i tamale mai malponi, talofa to ina mai malponi pua launi, malo foi hallelujah ia alu el leita au malo foi mo le aso ana nafi tapo inga ia ile atua le vi inga fa manu male fane tanga fa talo fa tu to mai tai por sa to mai tai ia le wa fio mai sa to mai tai hallelujah o sister fa alotane atu au vi ia le praise God ai mai no e mamao le ala le o tato ye nei le tali o tato fisili o le tamalo sipa le ana tupu el fa la velabi fe vale sipa fa ia tu sipa lo no vai le oti mai saulo o saulo tau yo ale pe ia vai ia to le oti mai ile le o sol tamalo a pa u ista mai titi pa u ile nei kariota Ana lopo lo da tau fail ka da o lo to malo o melana solo fanua na Shirley Beniata falalo talofa vi eleli le stato visilia ia to ia il tato kopile ina iom foi tato loa ia se mata ngo fio fe avole tu fa so masanga talofa le ia uli ia vi eleli ia o wa mai le ainga ia manuia ia fa mulu atu le ni tsa fa temo fa talofa o le fisili hallelujah o feale aina no foi sipa a feale aina o sipa ma me po seta ama tau le atu il no foi o le tupu i tonu le nu e ta ua o Peniamina a ile meta o ki pea o le aina sa ele moto o tamalo a talofa jalis wi aba come talofa vi ialeli o solo fanua al esse atuma inga al lo fele menga lenda il solo fanua por cariota le awali le hallelujah fele una no foi hallelujah no foi ila ua praise God leo tali mai ia tema o loto para tali mai ko loto para lua tato tali o sau ma lo le tali o le sele asonga fua ngira wa ya kula asonga fua ngira hallelujah
ia sa ola ai sa isa sa sustaino ngalo i tua fine o sipa a ia Hallelujah. Ai mai no e mamao le ala. Praise God. O fea le mea tonu ana o nofo ai pena la lafi ai o le mea le ele o se nofo anga o fea le ua mwhainge o le town le kaiminge. Whaine i matau langa le taimile o asona. Ia mo mea o tele ai le mo le mea o le lua. Tu ai ngā pūfo i anei e te latu eli ele me te lafi ai. Le o tali mai i praise God. Ia le tofu tai mo fatalofa mareta mo se o tato wainga le o tali mai ngalo se misi ole ai o loto para. Susana loto para. Ia ua o taula vale ai o spelanga o na upu e selfinga o spelanga o na upu malofo pa talofa vi ia li praise God ia le o tale mai tama le o le la mua o loto para le tato se ina i fi aula iti na moli me ina i tato i lo le no fuanga le ma le mena sola ia i tangata lea. Hallelujah. Watali tato fisili ole ai male no fuanga e ta ua o loto para le fa pe mai che malua Samuel wa ron ta upe iwa al fa upe fa ia na tonu wa le fa pe na riel fe wata vita sa na tu stonu wa na lua Samuel ta upe iwa fa upe fa pe fia mawal me na sola ia o inai loto para sa no fuai o loto para o fea le itu o fea tonu ale me te maua i ile me ta o loto para na fea o Israel we te maua i loto para sa telefon ti Jeremia talofa praise God hallelujah o fea le vaenga o Israel we te maua i ile ai ta o loto para ai mainu e mamao le ala pene se masina. Hallelujah. O fea le ai o Israel. O fea le vaenga o Israel we te maua iai. Le ai le ta ua o loto para. Haftai mare ta krai tena loto para ia lea ua sa o le lei. Ne o tali tato sili lea o le ai o loto para sa sola iai. Ia lea ua toe extend pe toe falau tele atu tato fisili lea. O fea tonu o Israel we ile ai lea ia pe ia ole ai Peniamina maiuta ia mana ia tali ma lo le taun fai ele lata le mele ile ai lea ele lata mai mele ile ai lea o me fu ile na sola ia i tangata lea o Isposeta o inafu na sosola ye isposeta ma apineru fantuma ye le malo a o fia tonu la vaenga le o Stefano faitonga via le fato ia taula papa talofa wangi simanu talofa via le ia le utali mai ngalo o kiliata mi ia leli Gemma heperona fea tonu wale vaenga ia mana ia fu tato lo ia me mana ia fu soani fo ile tato wa inga fanga solongo tu spa ia ti ngala vale mamao a sola ia valo posi ma talo wa mawal tali o tato fisili wa tali tato fisili Gemma o manai ma ia vi ia leli
ia lua tari ia lata ia manai mama kiliata a le tale me ngalo ma tale le tale me sa mai tai manai ma o ina e lata ina e tu so le tu isa sa e yoritana tu so le tu si fo yoritana e peni amina e fo ki pe le me sa no fo ki pe le a ia peni amina sa no fo i saulo ia lea o ti saulo le maunga ki le poa woti o nā tana. Ia woti fo ia isi tama e tōlua. Ia nā o mana imalena o i apineru ma isposeta a whaftai. O i nā fo ile o ngā lalolangi le nā o kiliata. Nā anga i atu i aita ngata le manofo ile meta o loto para ile i tū isa sa e o yoritana o a aina na alu lafi ai. Lea na abele fe au ia te tauna fo i mai. Tauna sau. Praise God. Hallelujah. Ia lea tua mana ia ole fe au na sa whalongolongo tuai. O mai ia mana ia tātou tilo. I le au mai ole fe au ia ole mea na leilo le tangata. Mana ia le fe au sa tilo tu iai. Hallelujah, la unga e whaiwhi au ia le tau tuli na inu ua ia tuli atu po e maua. A o ai le isia au na mio pua a le aingo saulo, le tangata whaele na alu tuli tā vita e whasioti. Na alu tuli na latu ila na solo whanua ma whetu whano tā vita o e wha tangata nao le ainga na. Oi fo i tangata o le ainga lea lena. Ai mainu e mamao le ala. Lea na alu ma whetu u tā vita i lunga o le maunga o olive. A o anga eo tā vita o sola es tā vita. Hallelujah. Maia lo natali o Absaloma. Praise God. O ai tangata le mafau o le ainga o leo tali mai leo amatamali tato tali. Saulo i lunga le maunga olive ti ngā le mafau ma ai atu to malopo le alme u whapea ia a. Pero vato i e tofo mai le atua ia te oi mea umasa e ai. Hallelujah. Ia mea umasa tato. E leo tali mai te ma o semi. Tali mai ngalo o semi. Tali mai semi na ia whetu ia ta vita. Marita Crichton o semi. Susana fetalainga semi ia le te e malo ale va ao pe o le malo mai ale va ao sita matel a le kapiteni mai le fa au va mai tamai ta ia le wa ia le o sau ia le sa le wa mata na ngai me ulo ali mai le ulo le ole ia pe uma tortolo tamauli ia le as o malo fo pa faftai le wa va yatu ia o semi mai malo fo o semi ai mai no e mamao le ala ina o afa le tu las fulu malelua i ia le li praise God ai nga ia tato tilo ile matautia o le atua ma le sili ese o le atua a o tato o ia pia tato sa ili atu le vaenga le matato wa aia haleluya ia le manuia o le atua le o tali mai ua tali le tato fisili o lea ua whaamautu mai tali o tato fisili fo mai ia ngalo semi le atali o kira ia le atua tu sa o le to ina le o semi i o le tangata o stasi fo o una sa lue ata mai e poto ia o pese tu la fale fa pitoa fo ia le ina le o saulu a ua te va solo le mafo fau a fo o le mele sa mawai fa manu yanga ya te ia le ua va ato le ao o lo na olanga i se meta o se mativa ma le ta ngolima a wa upa fa manu yanga le tupu wa o ti saulu le wa fatula ita vita mole no fo ali o Israelu maramata talafa la vi ia le le tau ia ona tato o mai lo le listato ufisili le tato tilo ia hallelujah praise God glory Tony to Allah praise God vi ia le tau atupu
tuiloma ialeli vai tupu tuiloma ialeli Jonah Stowers ia ialeli o le isia tatou fisili tatou wanga i mai ai ia tavita o le tatou te ia tavita lava ina ia whaamautu atu le o ai le ingoa na whaingoa ai na whamaile atua ia nātano o umana whaingoa ta mai ngoa ia Solomona au tu e whamai alu e whaingoa i le ingoa o ai le ingoa le ana alu haleluia nātano e tu e whaingoa ai o ai le ingoa o le afu le winga o le ingoa na whamai alu e whaingoa le tama i le ingoa lea ia vi ia leli o ai le ingoa le winga o le ingoa Iosefa i ta lofa haleluia e se tawhiangainga ia malo le soifua se iuli autanga vaia ia whamanuia le atua i le angai mais se umanu whangai ia le atua praise God haleluia haleluia tuatanga loa fui mono ia le watali mai walua tali so o mai ai teine mai wiri ngalo se misi i etitaya tali mai manukau ile mole manukau i etitaya lona winga ua lo fangia ia le o sawa toa la le ngoa ma le winga a pa foi olea o tale wa le mo mia le ngoa ma le winga o le ngoa le fa pe mai i etitaya lona winga ua lo fangia Marita Crichton o le tali i etitaya after mo le fatalofa se yuli faftai se monfungai faftai te lava famunuia le atua i le alofio foi mo tatou poka la meile nei vaenga o le auli famai le atua alu le tamala o Solomona tu e whaingoa le tamalea haleluia Susana Fetalainga faltua le whaifi au haleluia haleluia mai Brisbane ia maletani i etitaia ngalo walo fangia Solomona ele atua ona ingoa ile ia etitaya faftai mo tali e pio sale o tamaitai se vego ese saure sao sistema tele ole sistema tele ele kele se pico mata luar Samuel lo mta busul luar lo falo fulima ese mana ia sole ai potos tangata su etusi mo poto ese mana ia fa manuyanga luar Samuel sul luar mta upu luar sul fal luar sul lima ni ia leli io watali tato ofisili tali tato ofisili o yetitaya o maile tua ia walofa ina o ia ele atua ia Geelong Lua tua welese talofa lava mi eleli. Ia. Praise God, hallelujah. Mataulia e fama moe famailia tua ia famailia tamalo tavita. Hallelujah. E fama moe totongi ai telo en totongi tavita ma moe na. E fama moe totongi ai. E te lo oile ai ngot famai tala ai famai au te pole tanana tano ele mamae le pelu malou ainga o ai tangata mua anta ati ai le pelu po e fale le yoti na so le ainga le o ai le yoti mua ai mainu e mamao le alante o sole o te le sole saufo teino tani fole vao ia leli ia o teino tani fole vao ia va pea o teine le haleluia o falo tane o le suafa matai le ainga le ngafa ma ia walpa ia ngafa ma sa tona ia ngata foi le sa funde mataulau niu malo le soifua ia oile ma moe mua tu poi fala lave ile aingo tale mai te mole tama pat se pale sa oti
mana foi pe tango e pe fa e tang fa le fa numero mai tasi lua tolu fa a pe fena e le wa ya tu le sau le mo le o fa mo le tama participare na mo ma moi a so le fa ma e tau le o tele ka le o le mai o la a so le ya voi ia mana ya tali o le tama participa mai angalo ia tu sa tali e lua se va ya tu pe e se si wifi ia le ai o le tō le unu matua participa ia tavita ia tamai titi le na oti tasi le mamoe e ai si mamoe e tau i mamoe fa o ka le mamoe safia sa lofa iai ia lua amanono mana ia le o fa le fa tau mai el tini le al fainga ona mamoe mo mua tama apat se panaoti lua amanono ai mai no e mamao le alfa mai tavi te tau i mamoe fa le melenga fa ia ka ngalo ya ka vika o ia ameni ia leu fasolo mai mamoe ia tasi mo mua tama patse pana oti lua le atali matua ta vita le na oti ia awal pole ma vai sau supo me na feseta ia io no le mo sau supo Haleluya te lo ya utu ai malte ne fai supo le la kuka mai fo sa fo ta te fiwe mua haleluya ia le o mo mai se yuli leisi ma moele Absalom le foi na oti ia fai mai ia te matasi le pepe le na oti haleluya ma moia le tau ele ma moe wa fa ma moe na fa ia ta vita le wa mai le to ia fa tangata eta ia fa ma moe le o foi mai ia tema mua o le tamale na oti lua o Abisaloma I mean lua o amanono tolu Abisaloma ia oso mai lo malengalo le isi mea tama patsepa mayangalo amanono Abisaloma atonia o ka ipoko ali atonia le mayangalo tama patsepa amanono Abisaloma ma atonia ia tofa le ma moena mana ia o mai e fama mo e sui ai o tala le atavita woika ai na foi le mele ma fau sole sai mai le fama ye io e fama ia na tano le tupui ia fa vai lo wita o le mea lama na o le mena te fai mai o le tangata le ona o te sawo i mare o e lava ai mata le o umana fa mai ta vita e fa ma mo e sui e ka mai ma mo e ka sile nga mai ka ngaka ma o fa ye le inga ia aya na ia le tu e fa ma mo e na ta u e fa fo i ma mo e na bole oti o le fa na o ta vita o le pepe pa tsepa lua ia amanono tolu ia Abisaloma fa ia atonia
Bi ia leli ai mainu. E mamao le ala. Praise God. Hallelujah. Ia whaaftai le vasenga soli. E sele sue e sele tau whiorigi vasenga. Oi le ingoa o le atali o sa toka lea na fai fo i maos taulanga. Oi le ingoa le atali o sa toka. Hallelujah. Lena to lua ma le atali o aviata. Ia mane foi beata umai ma le atali o aviata. O fai taulanga uma le awalia. E ngaru lue fatasi le awalia. Ata watu se fiau na o to lua le awalia. Oi le ingoa le awalia e to lua. Ai mainu e mamao le ala. Malo whaaftai. Ia tamaititi sili le naso le. Praise God, olea. O ai le ingoa o le atalio o aviata ma le atalio o le toina le o sa toka sa fai maos taulanga e to lua le awalia. O le to lua leisi o le to lua o le atalio aviata leisi o le atalio o i tamai lena fai mai o e whaatalita ai ai se mea tala noa mai ai usai au whawhia ngai ma Absaloma. Ta uma ia oulua, ta uma e sa toka ma aviata ia oulua, na lua mai no le ta uma, ta ui fo le wale ina la eno fono fo yo. Ta ua tu loa halu lo le tulia le wale ilia, e ta uia ta vita le mea tauna fai. Mi ia le ali, praise God. O ai le ingoa o whanau o staulanga ia. Le atali o aviata, o ai le ingoa le atali o aviata, le atali o sa toka, o ai le ingoa le atali o sa toka. Sa ngā lulue whatasi ta moiti ia, whatasi mo la ta mā. Le ase polo inga le tupu o a mea umai baba ai atu ai, la sa ili atu ili ali ina ia manuia. Hallelujah. Ya o pena ia o le tai au pena ia sa o le tai au ia o le wali ia to lua. Hallelujah. Ia mata uri o sa toka e lona tali i foi le atali o te malo aviata o ile ngol te malo o ile ngol le atali o aviata. Ya o le atali i lao o te malo sa toka le nanu ta ule fe au ia ta vita woti o natana o i woti ia Absalom le lau ta mo so vale fa le masa no i fo le ngol tangata na o so vale wa ta wa fo ia e fa tu yo apo ai se sa wa le tau sa wa kusi ai o so mai lau ta mo so vale na fo mai o ia ya Weta ma fofo wa le atali tonu ana o sa toka. Hallelujah. Tangata na alu abel fe awa la to se isini le mela la to mai. Ele iba ai. Hallelujah. Ia leo tali mai ngalo o ai maasu ia leo ngawale atali leo sa toka ai maasu ia leo tali mai tema o Jonatana ma ai maasu le jo tasia. Hallelujah. Hallelujah, leo mau mai le atali o wa bau mai le atali o sa toka o le atali la o aviata
Ia whaatai Marita Crichton, isa o le lei ai maasu o le atali ina o le tamalea o. Hallelujah. Wale ia e tolua sa le atali ila o aviata. Hallelujah. O ai le ingoa o le atali o aviata. Ia matau le atonia ngalu e atonia le nalu aviata i le whaau e whaimatupu. Ai mulmuli ane oti atonia ai tuli ia ai tuli ia aviata e alu lato a inga awane ito e whaima whaifi au. Hallelujah. Ai maasu. Sau e alu lato ai maasu. Hallelujah. Praise God. Ia la suia tu tatou sili a mawala utali na ea ngai me te tasi a tatou tangata le fia maua po e le atali I o aviata a. Praise God. Hallelujah. Ia le li ni vai ole oli o tasi o tatou fisili tatou wanga ia tu pe I ne ia mata ngo fiel tatou mata ia. Hallelujah. Ia ol palauli tamale ai masu a. Vi ia le li praise God sa. Ia vi ia le tua. Ia o le tatou o le isia tatou fisili, praise God, hallelujah. O fea le nuu sa nofo ai, sa sau ia, fea le nuu na sau apisaloma fa ia tavita, o te alu I o e whata unu waila o tautonga o umana o tautoa I le atua mo nofo ai. O te le nofo I nei la walo te nofo I o wha wau waila o tautonga o ina na wha wau waila na pulenga e sau e fasioti tavita maturi ese tavita, ai mainu. E mamao le ala, praise God. Hallelujah. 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 Feale no unalu. O feale no unalu tamaloa. Hallelujah. No foai mafatantali ai mangalue ai ale ngalue mo le tape na penanga na sa ufasioti lona tama e sa wetuli ese lona tama ma le no foali. Ia o ka suri na sawai, o ka suri le na sawai na ami sawai, ai saurua faila na tala I tupu manaia, o ka suri na sawai, fa maila na tala I lon tama ba ai. Malia tama, tu maia o te alu, o te nofo ai. Langa umana faila utautonga I le atua. E o te latu ina e ta pena ia o mola o nanga ia te oi. Ai alunga o le tape nanga ma ina o fele nu ule na alu ia ili tangata te whai meila na tape nanga te lea. Ia whaftai Susana sa o le lei. Ia o ka suri le na to ami ai o ka suri le santa wala to le sili muli le ia le wa sau ia le la
le la fa pe mai ngalo Jerusalem ka Asuri ia le fa pe mai chema tu watula ia he perona pe question mark le mele tu watula ia he perona ia le praise God tu etasi ala stato tali petro luan tato tali hallelujah hallelujah ai mai no e mamao le ala hallelujah ka Asuri fa mana tu ka Asuri tuli loa fa sola loa ina umon fasioti Absaloma sola loa i ka Asuri fo i mai ka Asuri wato e amia sau ai sau loa no fo i fatul fa mai lo lanta le luta male la war le la o se yuli o heperona watali le tato ofisili le sa mai e chema io wa lua pe tolu tato tali wa mai e tau mai heperona o ina na luta malo e mana o ya lu ia e no foi sa no foi la ma foi la nga luenga le ole ali fotu le fai to ma ata mu fai mai fa masino ngata fai ia ole alu stangata i ole on tangata ia tabita watu ia te ia o ina wa seki mai el tamalo ia yai loto umau Israelu ia te ia ta pena lo mo le os fai nga via le tua na no foi ina hallelujah i heperona ta pena mai ai la na oso fainga malona fo o le malo vi ia le atua ma wara ta totali o le no tonu ana na alu ta malo ta pena mai ai hallelujah o ai le ulua ingoa laba o heperona ia o ta to fesir mo na o ai le ulua ingoa o heperona o ai le ulua ingoa o heperona ile amatanga ai mainu e mamao le ala ia malo mo bel tine le lingol tonto ine le meleka ia o lingoa na o le atari o aviata ia nga o le meleka mal tama o ai masu o la ua le sa tau mo fai ia malo le sa ili ia malo foi vi ia le atua Prelena ta pena I lo vi ele li. Hallelujah el tato to efsili na wanga yatu. Hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah. O ai le ulua ingoa. O ai le ulua ingoa o le a ai le ta ua o heperona. Yo o mai a heperona ua tolu e ingoa. Mana I foi pia maua mai le a matanga o le mena tupu mai le fanua lea. Pena fa pe fia na maua le fanua lea e ta ua o heperona. Waina ia mawaina le fanua le mana ia tele lau tele o le fesiri lea. Hallelujah, praise God. O o mai le teimina. Na ingoa il fanua le ia heperona, praise God. Hallelujah. Ia leli o le aina fa lua ona fa au i tavita e fai matopo heperona. Tau mau ia ili va aia a tavita ia ona o le amatanga lea, praise God. Hallelujah. Ole ainga ole au petiriaka. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia mataulia le ngole ole fanua le a. Hallelujah. Mataulia le ngo momua ole fanua le len fatau e apero amo e tanu wela na ba sara ile ana o makapelu. Ole ingo sa o le mele ole ana o makapelu. Fai lea mataulia le fanua fatau e apero amo ona ole ainga por fanau apero amo ono no foi ai kupito. Ia lea o mamai eferona ya eferona le atalia soaro ia le ngā kongo leo momo mai el teini lea ia ona fai atu lo leo alu o ina e teu wai tangata uma le aingo apero amo teu wai ia apero amo Sara Jacopo Ras Lea io e via le atua
Praise God. Hallelujah. Ona sau lea maua le whanua o no nofo ai tangata o sa amori le a inga leo le au anaki a. E taula le whanua o le au anaki o le au anaki a. Lea sa latu ai loa leo ka lepo wa ai ia i whamai ka lepo tu umai ia te au le maunga lea. Hallelujah. Na mua ingoa le mea o le ana o makapelu ma le whanua o soaro. O e ferona le atali o soaro. Na iu ina maua le au sa anaki ia o lea la na whai mai lo leo ta maloa o tu mai ia te au le maunga le o mo meo nganga whaasala veipi wha mapu e pu e mai e wha fefe Israelu ai langa o lea tu ilua ta malo wha maila na tala a whaina iai lea tu ai lo ualuatu malo utu e fo i mai no ualatu o whaasuru o tausanga le nei ua valu se fulu ma le lima o tausanga ia fa pena lo manu malo male ia yo le atua ia cha o mai la taimi le no fai kale po wai ngole me ia he perona hallelujah via le tua fa taimi nei vai ngola so mo voltato pol kalame moltato fa so ia ile ngana le yo le atua ia ile pa ia le atua ia afia ne vai supol nei uli ia fa malo siai oi hallelujah a o ia ile nei fo i fainga ai fa le nganga fa mu ia le tua ia te ai mai no le fa unga le tato polo kalame ia ile anga le yo le tua tali mafisili au wa le tu lilo fa le nganga o le fa na wa le tua tuli tau mai i le aswata yao pe a ulia so i fo mo le ola tato polo kalame so ai hallelujah mo le afia nei tale lima o le taulanga afia ona o Yesu amen amen amen